awa etajal marekadat tangan ku virus kor pasti data sana jamlok dong tapi sabalik sinjal maliliaran waeg Ari uh tulisan anak didinya kudu kena cop 18 datang sabab na, si viruswa catatan ti Gusti Allah mawa catatan sawwa anubah kakakkenaanku cop 18 jadi jangan urang Islam tepantes khawatir yang berlebiantedupKimanan mah dijaga tekudututurut negara batu negara Batur caricing di Imah Batura bara legar me negara namampu marah bangai urang Je cari dimah disumbang kekup pamarentah Okumarayam

tipis antisippasian untuk berlebihan datanglarang jumatan saat menanggung dosa Jelma kejumaahU gagah ya Nabi Adam lebih kegah Nabi Isa Alaihissalam ketika diminta syafaat diaumil Mas kabeh nabi 24 nabi dan rasulullahnya menjawab nafsi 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 mikirkan batu MUI naonU erek nanggung dosa Jerman Tejumatanon na majelis ulama puasa ge juga luar patwa Haramudik atau buat tebarali korana ge puasa negara lamunlalakawawa hancur ekonomi negara babak belur nupaling kena dampak naka rakyat pamarentacing di makarayaat solusi itu merek kumair

Allahnya jadikan karena segala perkara teron sesuai denganqaharma mual ayat jelmaankenaan virus tulisanaan virus berarti memang ayaan rusngan rusak segala rupa jadiing percaya Saidgil Hajiruf Amin dalam linter nya asbabqu nya asbabbul Wuud hadisnya hadishohaib hadis waktutuingp hadis hadis bodoh ngantolong di kaj loba fatwa anu kurang relevan terlalu prematur dimana kita fatwanya diji fatwa tekawasagawayah

dilarangi maju matalawan pamarentah disebutnya melawan fatwa MU tadisah terburu-buru coba rakyat ulah keluar iman Mall ditutup perusahaan-perasaan besar tutup anu padahal karyawanan tekena aku kopiin pengurangan karyawan PHk karyawan yang res tanggung jawab karyawan udah PHK lager pabrik anu ditutup karyawan cara lager kayakmar bin rakyat Jelma